Gürcistan'dayız. Hemen hemen 200 saattir geziyoruz. Trafik bu şekilde. Yollar çok güzel. Adımını yola attığın anda itibaren arabaların hepsi duruyor. Dikkatimi çeken bir olay da trafik lambası yok. Bir tane trafik lambası görmedik. Bir tane korna sesi duymadık. Kimse kimseye korna çalmıyor. Herkes birbirine saygılı. Adımını caddeye attığın anda bütün arabalar duruyor, sana yol veriyor. Vallahi çok güzel. Adamlar gerçekten çok beğendim yani. Bir de şuna şahit oldum. Burada gerçekten fiyatlar çok uygun. Yani buranın gelirine göre fiyatları çok uygun. Bizim Türkiye'de Coca-Cola 30 lira, burada 4,5 lira. Kahveye gidiyorsun, bir kahve içiyorsun, 6 lira, 5 lira. Bizim Türkiye'de 70, 80, 100 gidiyor. Yani burada temel gıda maddeleri de çok uygun. Her şey çok güzel. Ve hiç yani lüks arabalar çok. Vergi yokmuş. Evet. Bakıyorsunuz şu anda adım atıyoruz. Bütün arabalar duruyor. Bütün arabalar duruyor. Herkes duruyor.